Analog makinelerde Q kısaltması İngilizce'de quick yani hızlı kelimesinin karşılığıdır. Nikon makinelerde I veya info şeklinde geçer. Diğer markalar FN yani function, display ya da süper kontrol paneli gibi isimler kullanıyorlar. Bu ekrandan ana ayarlara hızlıca erişebiliyoruz. Q düğmesine basalım. En temel bilgilere bu ekrandan ulaşabiliyoruz. Değer veya ayar değiştirmek istediğimizde tek yapmamız gereken yön tuşlarını kullanarak ilgili başlığı seçmek. Ön ya da üst kadranı kullanarak uygun değeri girmek ve set demek. LCD ekranı dokunmatik olanlar direkt ekrana dokunarak da ilgili başlığı seçebiliyorlar. Ekran pasif hale gelirse Q düğmesini yeniden basıp aktif hale getirebilirsiniz. Sadece enstantane ve diyafram değerlerini değiştirecekseniz deklanşöre yarım bastıktan sonra diyafram için üst, enstantane için ön tekerleği döndürmeniz yeterli. Bazı makinelerde tersi de olabilir.